Je nitwa Ntendetse Cassien, nkaba ndi umuprofeseri ngaha muri CCP Saint. Mwana je nk'imyaka mfise 50, kugira umbwire ikintu kinakugiriye iki ari cyiza ndakibona, ariko ibindi ndakibona. Mugabo jewe ku bwanjye bo bankingira urupfu bw'iyo ngingo imbabazi cyane ntashima, ni ukuri ibyo sinobyemera. Ndabyemera ku ngufu, mugabo kubyineza no. Jewe Cassien, aha muri CCPS nimba mu Kinanira, Musaga, ndahaza 30 minutes. Umuntu ugenda umuduga ndamutanga gushika aha, bavuga ngo turere iyo serivisi. Iyo ngingo mukayifata uko, jewe ndazi ko nzocerwa, nzoshika ndushe, n'akazi ngaha ntazogakora neza. Ndafata bisi nawe ku Musaga, nkaza muri ville ni zibiri, 900 fois 2, 1800 fois 4, 2 autres 10 000 fois 4 semaines, 30 000. Iyo budget siri mwanembisi. Mu ijambo rimwe rero, cyo no proposa ni uko mu kwiyumvira ibyo turiko turavuga, kubera hajya abantu bidoga bidoga kuri zafashwe, bakidoga so bakidoga, no mwidoga yashikiye Imana. Abantu n'Imana naho mukinga urupfu cyane cyane, Imana inkuru ni hejuru ya byose. Jewe nibaza ko jewe inyishu umva mwaravyitse, mwarahejeje, musubireyo mwavyigi, muvuge ivyumviro by'iwacu. Nimba nimwumva bishika bibashika, mubikurikize eze, mutwigire ikibazo neza, kuko umva réclamer, kuko tuzokwitura umukuru w'igihugu tumubaze ko yotunganiriza, kuko niwe cyane cyane tuzoca tutwitura.